Diriwayatkan, ya, nyoe sebagai penutup sejarah. Diriwayatkan bahwa sesungguhnya Nabi Ibrahim alaihissalam manakala memperlihat akan Ibrahim oleh Allah akan rahasia alam malakut langit dan bumoe. Ha? Niscaya nyata ianya Ibrahim di atas seorang lelaki dalam maksiat daripada maasi-maasi Allah Ta'ala. Maka mendoa ya Ibrahim di atasnya lelaki. Maka celaka ya lelaki. Wa kadzalika, dan demikian lagi pada kali yang lain dan pada kali yang lain. Maka celakalah ureuëng maksiat. Maka mewahyu oleh Allah Ta'ala kepada Ibrahim. Anna, sesungguhnya, wahai Ibrahim, sesungguhnya engkau itu rajulun yang mustajabah doa. Maka jangan engkau berdoa di ateueh hamba lôn. Maka sesungguhnya mereka daripada lôn itu di ateueh tiga perkara. Adakala bahwa itaubatlah hamba daripada mereka kepadaku, maka aku terima taubat di atas dia. Dan adakala dikeluarkan daripada dia akan keturunan yang bertasbih kepadaku. Dan adakala bahwa dibangkitkan kepadaku, maka jika aku kehendak, niscaya aku maaf daripada dia, dan jika aku kehendak, niscaya aku ikab, aku siksa akan dia. Dikatakan orang, sesungguhnya ini itu sebab bagi perintah Allah bagi Ibrahim dengan menyembelih anaknya Ibrahim. Karena sesungguhnya Allah Ta'ala itu maha kasih sayang dengan hambanya Allah, sama lagée kasih sayang Ibrahim di ateueh anaknya Ibrahim. Dan bermula kesimpulan itu bahwa sesungguhnya mukasyafah itu nikmat daripada Allah di atas si murid, dan syukurnya, dan bermula syukurnya nikmat itu tertutup dan merupakan sebuah perkara yang sangat lapang. Hai, cerita apa? Nabi Ibrahim bak saboh uroe geupeuleumah rahsia alam malakut lé Allah. Teungoh wirid-wirid, beudeuh teuh rahsia alam malakut. Rahsia bak tujoh lapéh langét idéh teuh. Rahsia iyup bumoe keutujoh deuh bak Nabi Ibrahim. Lheueh deuh ata nyan, kon brat aju-ju Nabi Ibrahim ka keuramat. Brat aju-ju ka keuramat. Tiba-tiba bak saboh uroe meudeuh teuh ureuëng maksiet ikeue mata geudeuh. Geumeudoa jih bak Allah, "Ya Allah, neubi jih beuceulaka, maté." Singoh meurumpok lom ureuëng maksiet, karena ka deuh alam malakut bunoe cukôp gleh, cukôp suci alam malakut maut, takalon ureuëng maksiet kan beungéh laju. Ban deuh lom, "Ya Allah, neubi jih maté." Maté. Singoh meurumpok lom. Ban kalon ureuëng maksiet, "Ya Allah, neupeubinasa keudéh jih nyang gadôh peugah maksiet di donya." Maté. Ka cukôp jai ka maté ureuëng. Geukheun lé Allah watée nyang geupeutuho wahyu, "Ibrahim, gata adalah ureuëng mustajabah doa. Bék gata meudoa nyang kon-kon keu hamba lôn. Karena hamba lôn nyan adalah na lhée macam sifeuet bak jih. Nyang peurtama, kadang jih maksiet itaubat keupada lôn, lôn teurimong taubat. Oh, teukeudi jih hana itaubat, kadang-kadang singoh lahé keuturonan bak jih ureuëng malém nyang dipujoe-pujoe lôn kadang. Jih bangsat. Tapi kadang-kadang lôn peulahé kadang-kadang ulama bak si bangsat nyan singoh. Man watée lahé si nyan ulama bak si bangsat nyan, man aneuëk jih nyan tho timan. Kon ureuëng nyang beutasbeh keupada lôn. Bék gata meulakée lé beuceulaka nyang keujeuet watée ureuëng paléh lam gampông, paléh bak geutanyoe. Bék talakée beucak lé tu, kadang singoh inan lahé ulama malém, kadang cukrak saléh kadang-kadang. Nyoe hana na beurita lé tu di mandum jubi jih jeuet kubur. Hai tanyoe ladôm ke? Hajat meunan. Tanyoe nyoe paléh lam pandangan ureuëng brok. Singoh ban lahé aneuëk tanyoe krak raja ulama. Kon Aceh internasional kadang ke. Kadang meunan lah Ibrahim nyang keulhée kadang-kadang jih singoh beutôi-beutôi maté lam maksiet nyan urusan lôn. Teukeudi lôn azeueb urusan lôn. Teukeudi lôn bi rahmat, lôn peumeuáh urusan lôn. Kemudian lheueh peristiwa nyan geupeutrön teuk wahyu lé Allah, "Ibrahim, uroe nyoe gata lôn peurintahkan koh takue Nabi Ismail." "Gét, ya Allah." Nyan saboh seujarah meunan, saboh seujarah teuk. Kon gara-gara geukheun lé malaikat, cukôp murah até droeneuh, ya Nabi Allah. Ubena leumo jeuet meuseudeukah, kabéh kaméng, kabéh unta, kabéh ilong. Seandainya aneuëk geukorban, aneuëk lôn korban. Meulumpoe lah bak malam Arafah. Geukoh takue, maka geukoh takue Nabi Ismail. Saboh seujarah meunan. Saboh seujarah teuk kan meunan, nyang lagée lam hikam nyoe. Watée geumeudoa Nabi Ibrahim, mustajabah, maté meunduda, meuteugor lé Allah. Lheueh geupeugah lagée lé Allah, lhée peukara hamba lôn hai Ibrahim. Ladôm jih maksiet itobat, lôn teurimong tobat. Ladôm jih hana itobat, tapi lahé bijéh nyang gét bak jih. Lahé ureuëng alim nyang beutasbeh keupada lôn. Man meunyoe ka lakée, meunyoe gata talakée jih maté, ka maté ka hana lahé lé. Nyang keulhée jih singoh meunyoe maté, kadang lôn peumeu'ah, kadang lôn azeueb, nyan urusan lôn. Lheueh keujadian nyan, padum uroe keumudian geupeurintah lé Allah, "Ibrahim, aneuëk gata nyang na bak gata Ismail," saboh peundapat Nabi Ishak. Nyang kuat Ismail. Nyan ci korbankan that, ci koh takue siat. Nyan sebagai syariat untuk berkorban. Gét ya Allah. Geumat ju sikin na geumé ju keu teulingoh. Ha? Artinya bak uroe raya keureubeuen. Sigohlom geukoh takue Nabi Ismail, iteubiet su Nabi Ibrahim. Ya Allah, sungguh sangat berat, ya Allah. Nyoe buah hati lôn nyang paleng lôn sayang, ya Allah. Aneuëk lôn nyang paleng lôn sayang, ya Allah. Tapi walaupun bagaimana karena peurintah Droeneuh, ya Allah, lôn peubuet. Langsong lheueh geudeungoe saboh suara geupeugah lé Allah, "Hai Ibrahim, hana teuingat di gata watée awai-awai, watée gata lakée beucilaka, beucilaka ureuëng maksiet bak lôn? Nyan hamba lôn. Ilôn cukôp brat lôn sayang keu hamba lagée gata sayang cit keu aneuëk. Bék taanggab remeh mangka maksiet. Hamba lôn ka mudah-mudah jih gata talakée beucilaka u maté. Ilôn lôn sayang keu hamba lôn lagée gata sayang keu aneuëk." Nyan ban geukheun lé Allah. Maka keusimpulan jih, adak ureuëng maksiet beutasayang cit. Tujuan tasayang keupeue? Tamé, tabimbing. Nyang ka salah nyan tabimbing beugét, tasayang. Nyang ka keuliru tabimbing cit. Tamé keu arah nyang gét. Bék mangka keuliru ka salah tatiek boh jih nyan. Bék mangka taanggab nyan bangsat, tatiyueb mandum tapeugah nyan jak keudeh bak ceurapeh buet péng keudeh, hanjeuet toe-toe lé keunoe, hanjeuet meunan. Nyan, kapai kan? Nyan kalon kitab tasawuf. Nyang keujeuet para jamaah sekalian, nyan merupakan tanyoe adalah nikmat Allah nyang paleng rayeuk. Nyan apabila ka geubi nyan sifeuet rahmatul ilahiyah, sifeuet kasih sayang nyang geurida lé Allah. Malém saban bak tanyoe, ureuëng maksiet pih saban bak tanyoe. Makna maksiet inan kon makna saban maksiet ngon malém, ngon taat. Ya, ureuëng jahil nyan geuyue mumat jaroe cit. Ureuëng peubuet dosa geuyue hormati cit, geuyue hormat cit. Peue tujuan? Jih untuk tabimbing, taarahkan keupada jalan kebajikan. Nyan kana rahmatul ilahiyah bak geutanyoe. Nyang keunyoe keuh makna kheun Nabi, "Takhalluqu bi akhlaqillah." Meuakhlaklah gata deungon akhlak Tuhan. Kiban teunicok akhlak Tuhan? Heukaum pungo nyang dikira. Nabi ka lheueh geukheun lagée nyan, "Meuakhlaklah gata deungon akhlak Tuhan. Meusifeuetlah gata deungon sifeuet Tuhan." Kiban muphom? Geuyue meusifeuet tanyoe deungon sifeuet nyang geurida lé Tuhan. Nyang keu sifeuet rahmatul ilahiyah. Bék tacok lahé sehingga tatakab teugok bina tu. Ya? Ya, meunan. Meunan Nabi ka lheueh geukheun, "Takhalluqu bi akhlaqillah." Meuakhlaklah gata deungon akhlak Tuhan. Artinya, meusifeuetlah gata deungon sifeuet Tuhan. Kiban teunicok sifeuet Tuhan? Geuyue meusifeuet deungon sifeuet nyang geugaséh lé Tuhan. Ya, meunan makna.